Ямпай ялӗнче 105 ҫуртран 81-ӗшӗнче тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Редакцие шӑнкӑравлакан пӗлтернӗ тӑрӑх, шыва ҫутӑшӑн укҫа-тенкӗ тӳлеменшӗн чарнӑ иккен. Ял халӑхӗ вара тӗрлӗ шухӑшлӑ. А шывне мӗн сӑлтавпа чарнӑ? Укҫа тӳлеменне пула. А халӑх укҫине пуҫтараканни пулман. А укҫине мӗншӗн пуҫтарнӑ? За свет. Свет. Светпа, светпа ведь ӗнтӗ башня ӗҫлет. Ҫавӑншӑн, в основном ҫавӑншӑн мӗн пуҫтар. тӳлемен, тӳлемен пулнӑ-и? Вӑхӑтра тӳлемен. Вӑхӑтра тӳлемен, аха. Ҫуркуннеренпе, наверное, тӳлемен пулнӑ. Ҫавӑншӑн тунӑ. Чарнӑ шыва. Анчах та укҫа-тенкӗне вӑхӑтра тӳленине палӑртаҫҫӗ вырӑнта пурӑнакансем. Шыва мӗншӗн чарнине вара халӑх патне никам та илсе ҫитермен, калаҫу пулман, пӗлтерӳ те ниҫта та ҫук. Шыв пулман. Ик кун пулмарӗ, виҫ кун кӗтӳкене кӗтӳне кайнӑ вӑл, шыв пӑхаканни. Кӗтӳ черетпе ҫӳрет-ҫке-ха. Ун виҫ кун каймалла пулнӑ. Ҫак хушӑра шыв пулман. Пире кунта каласа пӗлтерчӗҫ, шыв пулман, укҫине тӳлемен иккен. Эсир вара вӑхӑтра тӳлесе пыратӑр-и шывшӑн? Пин вӑхӑтра тӳленӗ вӗт. Эп малтан парса хурап, хамра тытман укҫалӑх. Миҫе тенкӗ тӳлетӗр-ха? 60 тенкӗ тӳленӗ кашни уйӑхра. Халь паян шыв пур-и? Паян пур-ха, шыв тултартӑм. Ялта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, шыв башни ҫулла та кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пӑхмасӑрах куллен кашни килех шыв ҫитнӗ. Свет пулман. Свет пулман чухне чарӑннӑ пулнӑ, конечно, свет проводы ҫанда тунӑ. Свет мӗн тунӑ чухне ҫеҫ, свет тунӑ чухне свет ҫуккипе пулман терӗҫ. Ага, вот ҫан чухне. Урӑх илтмен. Шыв икӗ кун шыв пулманнипе фаза улӑштарчӗҫ те подстанцинче. Мӗнӗнне шыв башнине фазине улӑштарса хӑварман. Ҫавӑн пирки шыв кайман, халӑх ӑнланман. Вара эпир ӑна ман упӑшка администрацине звонить турӗ. Вара выяснить турӗҫ тӳрлетнӗ тесе. Вара шыв карӗ. Урӑх проблема пулман. Укҫа-тенкӗ енчен ун пек ун пек проблема ҫуккӑ пуль пирӗн ялта. Кӑҫан пуҫтарма хушнӑ, ҫавӑн чухне пуҫтараҫ. Тӗнчере 40 тӗрлӗ кӗнчеле теҫҫӗ халӑхра. Ялта пурӑнакансемпе кампа калаҫатӑн, кашнийӗн хӑйӗн тӗрӗслӗхӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусен хуравне тупма администраци пуҫлӑхӗ патне ҫитрӗмӗр. Ҫак ялта подстанци ҫутӑ паракан подстанцине пирӗн Урмарта Южные электрические сети текен работникӗсем улӑштарчӗҫ виҫӗ кун каялла. Ҫавӑн чухне фаза улшӑнса кайнӑ пулнӑ. Вара башньӑна шыв туллих тултарса пырайман. Вӑл насосӗ ӗҫленӗ, анчах та калӑпӑшӗ шывӑн калӑпӑшӗ башньӑна кирлӗ тивӗҫлӗ таран ҫитеймен. Шыв пур, ҫутӑ ҫунать. Редакцие шӑнкӑравласа пӗлтернӗ сӑмахсем тӳрре тухмарӗҫ. Сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене вырӑнти ертӳлӗх вӑхӑтра татса панӑ. Вӑрмар районӗнчи Ямпай ялӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.